Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan KCS Langhin Havar Amei atum pen tirikam keseng pon. Kedamtang Chiti achiklo niphai 5 arni Langhin constituency keparlo Jaipong ahavar along non kevangji Phre achiklo Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan KCS Langhin Havar Amei atum Jaipong ahithi along kedo akulat along tirikam keseng amei kangni pon. Lapen bangso KCS Langhin Havar Amei meiphu Prahalad Tokbi kachepahemphu pon amei along chunbang Ramsing Terang pensi mei kepha alamthe jaipon. Lapen aluhi pachini pon lapen mei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Bili Mohan Khaklari aluhi sarpo aman apeng pen chetongdun. Lapen mei along VDC chairman akehai Kiron Tokbi pen chenglok kaprek kaprek asong japo asong japi lapen jutang jubat kachinghon abangphu abangphi atum tirikam amei keseng along chetongdun. Lapente mei along cheparai pon non kevangji Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji KCS Langhin Havar tirikam amei meiphu akehai VDC chairman Kiron Tokbi aphansi pekponlo. Lapen Working President Longsing Hanse, dun meiphu Kensing Teron lapen Sarmung Rongphar atum aphansi pekponlo. Lapen chunbang arpu Bharot Bey, rap chunbang arpu Aprilson Tokbi lapen Rensing Tokbi aphansi pekponlo. Lapen Finance Sub Committee sitame sengponsi Chairman arpu akehai Bili Mohan Khaklari aphan pekponlo. Lapente laso along kacherapdunji akehai VDC Chairman Kiron Tokbi aphan Convener arpu pekponlo. Lasonsi bangso tirikam amei kesengpon along ingsamjin pen mei pachunponlo. Langhin pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. Labangso angdeng nangkele first Langhin Zonal Youth Festival ladak kebi paman ponji along neliphan reception committee along meiphu nangpek apot neli aphrangsi kurvangthu suri suri akardom ladak Langhin Zonal Committee atum aphan nelihin pen suri suri akardom pajir. Lapen aphrangsi neli choro kangtung Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli leadership along kedo ajoine lapen ke choro kangtung Central Committee along KCS a President akehai Chandra Sing Kro alangliphan choro kangtung, alanglitum kematha aklong kele ajoine penang an ke Langhin arat atum aphanta ilitum dak Zonal Festival kepaman ponlongji aphan alanglitum kematha aklong kele ajoine nelitum Langhin arat a-Karbi hoi alanglitum aphan suri suri akero pajirlo. Lapen kevangjilang arni ke nelitum kadokave ladak Langhin along kedo arat kedo-an a-Karbi pupe, aparok pupe, aboro pupe, dak kedo-an aphan itum kadokave cherap cheto pen labangso asai itum kepachun ponji aphan kadokave itum cherap chetopo pusi nelitum arnam along tame ahirjume chohang ponpo. Lasi kevangjilang arni ke kadokave neli dak message kipi kangtung kadokave dak Langhin along kedo arat an penap pen mar itum sai angdeng cheklem ponlonang lapen kevangjilang arni mesen pen itum pachun ponnang pusi neli lamthe lamsi kangtung. Okay? Mohon Hanse alangli ning kachingsam asin Headmaster Mohiram Ronghang aphan karchodam. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chiti niphai 5 arni Mohon Hanse alangli methang a-teachers aphan Teachers Day arni keme amen pen Headmaster Mohiram Ronghang aphan karchodam. Mohon Hanse alangli bihek ako ahut Headmaster Nilip constituency keparlo Inglong ahavar Sarihuti along Warphrok LP School pu along class 1 pen lo charlidun pangchengdunlo. Halaso ahut teachers ke Headmaster Mohiram Ronghang helo. Mohon Hanse alangli amethang a-teachers aphan ning kachethe lapen ning kachingsam amen pen Headmaster Mohiram Ronghang ahem along an damsi karchodam padoponlo. Non ove kimi atum seta kaiketa thanbang aphan ke chetengne nangne lapen aman apeng pinangji pusi thanpon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Ladak kevang lamthe lo. Neli school kacharli cheng, laso ke piloma ko sreni pusi pu, neli Assamese si charli, Warphrok along. Ko sreni charlidun cheng laso asar alongsi charlilo. Lasi penang an apor ta neli chevangji aphan matha sita neli hem siksak keso pini neli kedokok ajok vang thekthe si pining abang ke asapso varsai dum si neli chevang. Hang ajat ta vangpi mudet sita alang abang ke retired tangta ningkan kep ne soselo bon. Sita Teachers Day pulote, teachers pulote ke-okol keklembom atum aphan le man pi nangji pu kali. Keklemkle ba keklembom atum aphan ta teachers pulote man pi nangji plan te ke paphrang dun thekthe. Lasi non kethurmi ove kimi atum ta amena mena teachers ba, kaprek a-teachers ba aphan an pulote man pi chipi thek nangji. Nelitum ot ke sar aphan jongsi chetong lok pulote nudeng chiko vek vek ta nudeng pajonji. Cycle solai vek vek ta sar chetong lok te cycle pen asunji lason mati. Sita non lom ove kimi atum lahai ke theklongle. Lasi non kevang ilang a-message kipi kangtung ke lahelo, non kecharli mi osomar atum abang teachers aphan ke man kechipi na abang ke kenangsot. Lahelo. Sir, nangli, la alangli alongsi Ronghang sir alongsi nangli lo charlidun kechengsi pulo sitame halaso nangli kecharlidun cheng pen nangliphan akanghon pu ason do ma nangliphan? Kadokave student aphan pen pute nangliphan nanghon muchot lapuson ijala nangli chetheklong ma? Laso abang ke sir akanghon abang ke kadokave ta isivet. Sita neli ta nening chingsamlo, kadokave student aphan ta sir ta kachinghon ajoksi penang an aphrang dunlo. Ahelo. Te nangli ta chuning lomba aningkan kaprek sitame lapuson alangli along nangchetong Teachers Day arni nangli man peng chipi lapuson ta do ma chuning lom pen ta? Do. Ni, mane lason nanglitum aphan ke, kehang ke ave sita neli vangvang. Lahelo mane ining abang tengne det mati. Kalang. Methang kecharli cheng sir pute ning si dover. Lason lo pen inut Borbora sir inut do labang ke pining non hajong nang nangchevoi lo adak ta kedamji an ning hang sita nangchevoi piji apot neli ning oipik lahai. Tangte la non nangli kedo adim lapen non sir kedo adim nangli thanponji ma, mane arong. La sir abang ke dak lo, Longhup Tisso, lapu Long Bangso Tisso. Bangso Tisso arong si do. Sir, ahem abang ke. School hai. Student lo. Athe ako tum pen ta korte, apotsi la no, pede. Nangli vangthu-bom nang. Kachethan pon ateng abang ke, aphrangsi ke Warprok a-school alongsi keklem, lapen aphi thusi Sangtilangso school alongsi alangli keklem thu, lapen Sangtilangso school along ansi alangli retirement ke-en lo. Pen alangli dular abang ke ako non nelisi keklem thulo. Lapen lapu Hanse sir alangli abang ke aphrang nelipo Warprok a-school along kethan un ahutsi alangli nelipo alongsi lo kecharlidun pusi alangli chethan ponlo lapen nelipo sitame nangthanlo. Lapen nelipo along kecharlidun atum ke do-ikpikji. Alangli chot lapu kali sitame neli katheklong abang ke nelipo aphan mane Teachers Day arni kechevangvang alangli pini chot kali, kedamtang aningkan sitame vangbom. Lapen pini thot sitame alangli aman apeng pensi vanglo, nelipo aphan muffler arvaklo, lapen arleng achoi sitame alangli vanpisi pangchoilo, nelitum chehokpiklo, nelipo school kethan un ahut abang la-an aman longthu thedet tahai mene, sitame pini abang ke nelipo aman longpiksi nelitum theklonglo lapen chehoklo. Lapen lapu Hanse sir ik alangli sitame inut alangli dak neli block along alangli sitame inut officer lo, sitame alangli pini arni an sitame alangliphan lo kethan abang aphan chematha thesi, chetengne si alangli ako nelipo along lo than abang arni amen pen alangli nelipo along vanglo, lasi alangliphan sitame neli choropiklo. Lapuson keklem neli thekdun longlelang pini, alangli keklem ason ke neli thekdun longlelang pini anchot lang. Lasi anut kaprek kaprek alangli along kacharli atum kevang pusitame neli theklongle, lapu Hanse sir alangli kevang ansi neli chinidun chot lapen thekdun long chot lapen pini sitame lason thotsi alangli vang pen alangliphan man peng piponlo. Lasi alangli Hanse sir alangliphan sitame neli cho-oparpiklo. Ansose alangli along sitame alang mehir chime pedodun nang lapen lasonsi ove kimi atum sitame alangli along charlidun hor nangji. Neli sitame kecharli ke alanglitum pen matha dam pulo tangte neli lo kecharli ke iri lapu-an arji keding kali la. Sitame neli pini arni sitame neli ta neli methang a teacher aphan chematha dam thekthelang lasi. Alangli along pen kecharlidun nangji akenangsot lo, non ove kimi atum an sitame nelitum an sitame kadokave sitame alangli along charlidun lote mesen pusi neli pini nanglitum athengno sitame pachinidun. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.